Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Good morning, good afternoon, or good evening. I dipɛn to di tɛm ɛn wɛn yu go lisin to dis ɔdio. Mi pipul dɛn na Salon, tide na Satide, Mach 15, 2025, wit mi, una humble servant, PRO Samura. Una yɛri? As tide, Mach 15, dɔn mak insay di sem 15 dez insay di holy month of Ramadan. Tide, bifo a gi una di headlines of mi audios, a want fɔ gi a big thanks to wi brothers and sisters we de na di diaspora, di positive Sierra Leonean we base na di diaspora. Yu no, pipul we de kam na di aid of the needy during this holy month of Ramadan. Wi want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. Wi ɔlso de pre dat di goodness we de insay dis holy month of Ramadan, may God put am na una baskit dɛn. Di goodness we wi de luk fɔ dis wɔl ɛn nɛks wɔl, may God gi wi am. Di bɛnifit we de insay dis holy month of Ramadan, may God mak di reward fɔ wi. Yu no, di pipul we una de ɛp tide nɔ de ebul pe una. Na only the Lord Almighty Allah, na in go ebul mak di goodness we i want fɔ mak fɔ una. Yu no, wi de pre dat da goodness we wi ɔl de wish fɔ wisɛf na dis wɔl ɛn nɛks wɔl, may God gi wi am. At the end of this world, di Jannatul Firdaus we wi de luk fɔ, wi de aks di Lord Almighty Allah, may God gi wi am. May God ansa wi prayers dɛn, may God ansa wi fasting dɛn insay dis holy month of Ramadan. Mi pipul dɛn na Salon, tide a gɛt tu mɛsej fɔ una egen. Mi fɔs mɛsej na tide, as a bin dɔn se, na fɔ gi a big thanks to wi positive Sierra Leonean brothers and sisters we base na di diaspora. Ɛn a ɔlso tide go kam tɔk to di membership and the peaceful Sierra Leoneans we want fɔ de mɛmba of the APC, we want fɔ jɔyn di APC, ɛn we want fɔ tek di membership of the APC. A de ɛnkɔrej una fɔ mek una go awt ɛn bi pat of the ongoing registration and verification process we de pan go ɔn na di APC. Ɛn a ɔlso go kam tɔk to di APC pipul dɛn tide. Yu no, wi dɔn de si pipul dɛn de we se dɛn lan buk, pipul dɛn de we se dɛn ɔndastand. Tide, dɛn dɔn alaw dɛnsɛf fɔ be fooled by the fools. A biliv se una go ebul ɔndastand wetin a de se na ya. Yu no, pipul we nɔ gɛt kɔmɔn ɔndastandin, pipul we nɔ go skul, dɛn nɔ sabi intaprit kɔmɔn sɛntɛns, dɛn nɔ ebul prizɛnt am ɛn intaprit am to di pɔblik. Tide wi de si pipul dɛn we se dɛn ɔndastand, pipul dɛn we se dɔn liv na di civilized world, pipul we se dɔn liv na di diaspora, pipul we se ivin dɛn de Salon, bɔt dɛn ɔndastand ɛn go skul. Dɛn de alaw nincompoop, good for nothing bɔbɔ dɛn we nɔ sabi dɛn lɛft to rayt, onli dɛn survival na in dɛn de luk fɔ na di social media. Dɛn de alaw dɛn bɔbɔ dɛn fɔ kam na social media tide, fɔ kɛri dɛn awe, fools dɛn. Na dat mek tide a de kam tɔk to una. Fɔ lɛ una, di pipul dɛn we wi ɛkspɛkt much frɔm, tide una de alaw unasɛf fɔ be fooled by the fools. Una pe atɛnshɔn ɛn fokɔs. Bɔt bifo a go ɔn wit dis mɛsej, a want fɔ kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej ɛvri Sierra Leonean fɔ infɔm una se a nyu buk de we go kɔmɔt very soon. Dis buk, dɛn kɔl am Legacy of Leadership. Wi brothers and sisters we kam togɛda fɔ prodyus dis buk, fɔ mek dis buk ya rich wi, dɛn kɔl di grup Council of Progressive Sierra Leoneans. Dis Council of Progressive Sierra Leone na wi brothers and sisters we de liv na di diaspora, ɛn sɔm ɔf dɛn de na di kɔntri. Dɛn wi brothers and sisters dɛn se dɛn go kam awt fɔ kɔmplimɛnt gud pipul dɛn. Pipul dɛn we dɛn bin gi rispɔnsibiliti fɔ andul ministry, dipatmɛnt ɛn ejɛnsi yɛstade. Pipul dɛn we dɛn bin mek ambasadɔ ɛn pipul dɛn we dɛn bin ol strategic positions dɛn. Dɛn pipul dɛn de bin tinap fɔ seek the interest of the poor masses. Dɛn pipul dɛn bin de yɛstade fɔ sav in the interest of dɛn kɔntri. Na dat mek dɛn wi brothers and sisters dɛn kam togɛda, dɛn nem dɛnsɛf Council of Progressive Sierra Leoneans. Dɛn nem dis buk Legacy of Leadership. Dis Legacy of Leadership, i go kam ɛn ɛksplen to mi ɛn yu tu aw His Excellency, the former president, the blessed, the anointed, di man we put in gres ɛn blɛsin ɔpɔn, we nɔto ɛni ɔda pɔsin, bɔt His Excellency, the former president, Dr. Ernest Blessing Anointed Bai Koroma. Dɛn go kam ɛn ɛksplen di tin dɛn we Ernest Koroma du, we mek i bikɔm one of the progressive president ever in the history of wi kɔntri we wi dɔn gɛt. Dɛn go kam ɛn ɛksplen dɛn tin dɛn de to wi. Bikɔs we wi as APC kɔmɛntetɔ, social media activist dɛn kin kam ɛn se dis tin de, di SLPP dɛn kin kam ɛn se na wi pati wi de du pɔblisiti fɔ. Dɛn se na wi big wan dɛn wi de kam prez. We wi di sober-minded pipul dɛn we de na social media go kam ɛn se dis tin de, di SLPP dɛn kin se na papi so. Wɛl, dis na pipul dɛn we nɔ bilɔng to no politikal pati. Dis na pipul dɛn we nɔ gɛt kɔnɛkshɔn wit ɛni pɔlitishan na di kɔntri. Dis na pipul dɛn we dɔn liv na di diaspora, dɔn mek dɛn mɔni. Dis na pipul dɛn we nɔ gɛt intrɛst in ɛni pɔlitiks na wi kɔntri. Na dɛn dɔn kam togɛda se dɛn ebul aydɛntifay Ernest Koroma in gɔvmɛnt as one of the positive and sober-minded government we dɔn gɛt ever in the history of da kɔntri. Ɛn dɛn go kam ɛn bring tin dɛn to una we wi bin dɔn de bring to una yɛstade. Bɔt sɔm pipul nɔ de aksɛpt bikɔs dɛn se wi na APC pipul ɛn na prɔpaganda. Wɛl, pipul dɛn we nɔ bilɔng to politikal pati, na dɛn gɛt fɔ kam bring dɛn tin dɛn de to una, mi pipul dɛn. Una go si dɛn na dis buk we dɛn kɔl Legacy of Leadership, the infrastructural development, the electricity, the pipe-borne water, yu no, di free health care, di skul feeding programs dɛn we bin de go, di subsidies dɛn we Ernest Koroma in gɔvmɛnt bin de pe fɔ di various schools, colleges and university, di tertiary institutes dɛn we Ernest Koroma in gɔvmɛnt bil akrɔs di kɔntri, di makɛt dɛn we Ernest Koroma in gɔvmɛnt ɛkstɛnd na di various district, various zone and communities and villages dɛn. Di pipe-borne wata we di chifdɔm ɛdkwata dɛn ɔl de bɛnifit akrɔs di kɔntri tide. Di 24-hour uninterrupted solar electricity we di chifdɔm ɛdkwata dɛn ɔl de bɛnifit akrɔs di kɔntri tide. Yu no, so mɛni tin dɛn de ɛn so mɛni mɔ we Ernest Koroma in gɔvmɛnt sɔksid fɔ du. Dɛn pipul ya go indiket most of these things na di buk. So una peshɛnt, as ɛnitɛm dis buk go de awt. We dɛn wi brɔda dɛn nem di buk Legacy of Leadership. Ɛn dɛn we de prizɛnt dis buk to unu, mi pipul dɛn, dɛn yon nem na Council of Progressive Sierra Leone. Mi pipul dɛn na Salon, bifo a go ɔn wit dis mɛsej tide, a biliv se di wich dɛn dɔn kam na di tɔŋ. Di wich dɛn dɔn kam kɔnfɛs wetin una bin de kɔs wi fɔ. Di wich dɛn dɔn kam kɔnfɛs wetin una bin de put aligeshɔn na wi ed fɔ. Di wich dɛn dɔn kam kɔnfɛs wetin wi bin de tɛl una we una tek wi as bad pipul dɛn. Di wich dɛn dɔn kam ɛksplen wetin una bin malis wi fɔ. Di wich dɛn dɔn kam ɛksplen wetin bin mek una rimuv wi na sɔm ɔf una yon grups dɛn we una bikɔm admin to. Di wich dɛn dɔn kam ɛksplen wetin sɔm ɔf una stɔp fɔ gi una ɛlpin an dɛn fɔ. Wɛl, di pipul dɛn we una bin de el, di pipul dɛn we una bin de prez, di pipul dɛn we una bin de sɔpɔt, di pipul dɛn we una tink se de fɛt di rayt kɔz, naw dɛn dɔn kam na di midia, dɔn kam ɛkspoz ɛvritin we wi bin dɔn de tɛl una trade. Wi bin dɔn de tɛl una trade se dis uman we na a gost, pipul nɔ de si am in pɔsin. Na in vɔys nɔmɔ wi go yɛri, we go kɔl pipul ɛn tɛl pipul dɛn se we Samura Kamara bikɔm prɛsidɛnt, na in go kam sɛt ɔp Samura Kamara in kabinɛt. Na in go kam disayd udat dɛn fɔ gi jɔb. Na in de kam disayd udat dɛn fɔ gi apɔyntmɛnt. Na in gɛt fɔ kam disayd aw Samura Kamara in gɔvmɛnt de wok. We dis uman ya, i sidɔm na di dayaspora. I nɔ de sɛn in pikin dɛn fɔ kam kɔs mami kɔs. I nɔ de sɛn in yon pikin dɛn fɔ kam lay pan pipul dɛn. I nɔ de sɛn in granpikin dɛn fɔ kam lay pan, difamate pipul dɛn karakta, blakmel pipul dɛn karakta. Bɔt dis uman de tek advantej ɔf dɛn in $20, dɛn in $30, dɛn in $50, we kin sɛt fɔ grup ɔf pipul dɛn se una shia am bitwin unasɛf, lɛ una kɔs pipul dɛn, lay pan pipul dɛn, we na nɔto ɛni ɔda pɔsin, bɔt dis mami we una kin kɔl Aunty Kadi of USA. Dis uman Kadi of USA, wi bin dɔn de tɛl una se dis uman nɔ de fayt a genuine cause. Wi bin dɔn de tɛl una se ɔl di prɔblɛm we de na di APC tide, dis uman na one of the pioneer and one of the engineer behind dɛn prɔblɛm dɛn. Una se wi ungrateful. Una se dis uman in lili ɛn natin de pan wi, dɛn wi dɔn kam tɔn agens am to di wɔl. Wi bin dɔn de tɛl una se di APC big pas ɛvribɔdi. No mata wetin i de du fɔ mi, we i go agens di APC, a si se i de tray fɔ distrɔy di APC. A si se yu de tinap bifo di yuniti we wi de wish fɔ na dis pati. Mi ɛn yu tu nɔto padi. Lɛk dɛn se na yu na di pɔsin we go mek mi jɛntri, a nɔ go tolerate ɔ ɛnkɔrej yu. Bikɔs di onli op fɔ di pipul ɔf Sierra Leone tide na di APC in kam wan in gɔvnans. Di onli op we Salone pipul dɛn gɛt tide na fɔ lɛ di APC kam in gɔvnans. If yu se yu nɔ de ɛmbres yuniti na da APC, if yu se tin dɛn we go skata da APC, na in nɔmɔ yu de faynans ɔ sɔpɔt, if yu se mami kɔs na in yu de sɔpɔt insay di APC, yu tink se na bikɔs ɔf di disyuniti we go de insay di pati, na tru dat yu fɔ pɔpyula. A nɔ biliv se yu ɛn PRO Samura go de pan di sem program. A nɔ biliv se mi ɛn yu tu go ebul lod na di sem bot. A nɔ biliv se mi ɛn yu tu go ebul de pan di sem aktivitis. Na dis wi bin dɔn de tɛl una yɛstade. Una se wi ungrateful. Una se wi de ungrateful dis uman. Una se wi de ungrateful to pipul dɛn we bin de ɛp wi. Wɛl, di pipul dɛn we una bin de gɛda mɔni fɔ ɛvri mɔnt, de faynans dɛn, de sɔpɔt dɛn fɔ kam lay pan di APC ɛgzɛkitiv, kɔs di APC ɛgzɛkitiv, difamet pipul dɛn karakta, go afta pipul dɛn na di pati, go afta prɔminɛnt pipul dɛn we de spɛn dɛn risɔsis de ɛn nɛt fɔ si se dis pati kɔntinyu fɔ sɔsten ɛn dis pati kɔntinyu fɔ muv ɔn. Una de faynans dɛn bɔbɔ dɛn fɔ lɛ dɛn du ɔl dɛn denja tin dɛn. Una nɔ go sɛn una famili mɛmba dɛn fɔ du am o. Bɔt una tek advantej ɔf di pɔvati. Una tek advantej ɔf di uneducatedness we dɛn pipul dɛn nɔ ɛdyuket. Una tek advantej ɔf di lawlessness we di pipul nɔ gɛt kɔmɔn ɔndastandin. Jɔs bikɔs ɔf di tranganɛs na di kɔntri, una de gi dɛn pipul ya chɔp mɔni jɔs bikɔs ɔf da bad tin we una de tɛl dɛn fɔ du ɛn dɛnsɛf de du am. Naw dɛn pipul dɛn, na dɛn dɔn kam awt, dɔn kam ɛksplen, dɔn ɛkspoz dɛnsɛf, dɔn kam tɛl una abawt dis uman, dis Kadi of USA, aw na a diktetɔ. Ɛni grup we in de, pis nɔ go de de. Na, bɔt mi pipul dɛn, dis nɔto nyu tin to una. Wi bin dɔn tɛl una ɔl dɛn tin dɛn ya yɛstade. Bɔt una kam afta wi, una se wi ungrateful. Una se wi na bad pipul dɛn. Wɛl, di wan dɛn we una bin dɔn de sɔpɔt fɔ a far too lɔng, na dɛn dɔn kam ɛkspoz dis uman so, mi pipul dɛn. Wetin una gɛt fɔ se abawt tin dɛn we wi bin dɔn de tɛl una bifo? Tin dɛn we wi bin dɔn de tɛl una trade. Naw dɛn pipul dɛn we una tek as di bɛst pipul dɛn, na dɛn dɔn kam ɛndɔs wetin wi bin dɔn tɛl una yɛstade se dis uman, Kadi of USA, we una kin kɔl Aunty Kadi of USA, na in de biɛn ɔl di prɔblɛm dɛn we de na di APC. Na dɛn de faynans ɔl di difikɔltis we de go ɔn na di APC tide. Na dɛn de faynans ɛvri kulala, kalamiti, disasta we de go insay di APC. Ɔl di mami kɔs insay di APC na dis Kadi of USA, di Yebo Koroma dɛn, di Mike Kamara, di Kebi na England. Dis na dɛn skwad. Ɔl di chalenjis, di prɔblɛm we de insay di APC tide, dis na di pipul dɛn we de faynans dɛn bɔbɔ dɛn fɔ ɔndatek ɔl dɛn aktivitis dɛn, lay pan pipul dɛn, kɔs pipul dɛn mama dɛn, kɔntinyu fɔ misinfɔm ɛn disinfɔm, nɛgetiv ɛn fɔls mɛsejis dɛn na di soshal midia. Dɛnsɛf dɔn kam na di midia, dɛn dɔn kam na di midia, dɔn kam ɛndɔs. Wi ɔl dɔn lisin to Mohammed Moriba in mɛsej dɛn dez de, we insɛf dɔn kam awt ɛn ɛksplen ɛvritin we wi bin dɔn de tɛl una, una de dinay. Mohammed Moriba dɔn kam ɛndɔs am. Wi ɔl dɔn lisin to APC Maleka. Insɛf dɔn kam ɛksplen. Na ɔl una we bin de kɔs mi, a aksɛpt most ɔf una we dɔn kɔl mi. Una dɔn apɔlɔjayz, a aksɛpt una apɔlɔji. Dis na di holy month of Ramadan, ɛn mi na Muslim. A nɔ de kip grɔj fɔɛva. Wɛn i du bad, a tɛl in di bad. Nɔ mata wetin i tink. Wɛn i se sɔri in the name of Islam, a de fɔgiv yu. So a want fɔ aksɛpt una ɔl we dɔn kam, dɔn aks fɔ apɔlɔji, se wetin ɔl a bin dɔn de tɛl una. Naw di pipul dɛn we una bin de el, dɛnsɛf dɔn kam ɛn ɛndɔs mi stetmɛnt abawt dɛn pipul ya we de faynans dɛn pipul dɛn fɔ ɔndatek ɔl dɛn bad tin dɛn na di APC. A apreshiet una apɔlɔjis. Rayt? Wi ɔl dɔn lisin to dɛn ɔdios dɛn we dɛn ɔl dɔn kam ɛn ɛndɔs wetin PRO Samura bin de tɛl una yɛstade, bɔt una de dinay. Una bin de kɔs mi, rimuv mi na grups dɛn. Yu no, una malis mi. Bɔt wetin a bin tɛl una bɔt sɔm ɔf dis pipul dɛn, una se na lay, na ɔngretfulnɛs de pan mi. Naw di pipul dɛn we una se nɔ ɔngretful, na dɛn dɔn kam ɛndɔs ɛn ɛkspoz ɔl dɛn tin dɛn. Yu no, Gɔd na Karim. Allah is great. Dɛn se patient dog always eat the fattest bone. A nɔ alaw misɛf fɔ bi distraktɛd. A nɔ alaw misɛf fɔ bi frɔstretɛd. A nɔ alaw misɛf fɔ bi kari awe. A nɔ alaw misɛf fɔ bi tek awe. A fokɔs ɔn wetin a de pan. A bin dɔn tɛl una se mi na APC pikin ɛn a go kɔntinyu fɔ bi pati pikin. Usovɛva we kam agens mi pati, mi ɛn yu tu, tins go fɔl apat. Wi nɔ go ɛva bi pati. Wi nɔ go ɛva bi padi. Wi nɔ go ɛva bi frɛns. Rayt? Na di APC mi put fɔs. If a de sɔpɔt ɛni ɔda pɔsin, a put in sɛkɔn. Bɔt dat nɔ min se we kam agens di pati tumara, dat min se a fɔ de biɛn. Yu no, na mi pati a de de biɛn. Na dat bin mek sɔm ɔf una bin avɔyd wi yɛstade wit di aim and objective se wɛn Samura Kamara bi prɛsidɛnt, dɛn pipul ya we de na di diaspora by the name of Auntie Kadi of USA and others, na dɛn gɛt fɔ kam fɔm Samura Kamara in kabinɛt. I bɛtɛ we unasɛf dɔn pruv wich. I bɛtɛ we una dɔn no di trut. Ɛn a want fɔ kɔntinyu fɔ tɔk to una, mi Sierra Leonean brothers and sisters. A want mek una no se there will be no election until 2028. There will be no other election, neither rerun or fresh election without 2028. Di onli tin we go mek wi yɛri ɔda ilɛkshɔn na wi kɔntri, pas dɛn ovatro Julius Maada Bio. Bɔt mek wi aks wisɛf, wɛn dɛn ovatro Maada Bio tide, na Samura Kamara dɛn go put de as prɛsidɛnt? Na di APC dɛn go put de as di nɛks gɔvmɛnt? Mek wi sidɔm ɛn aks wisɛf. Wetin mi no, di pipul dɛn we go ovatro, dɛn go fɔm dɛn yon kabinɛt. Dɛn go kam ɛn fɔm dɛn yon gɔvmɛnt. Ɛn dat nɔ go bi a democratic government. I nɔ go bi a democratic cabinet. I go bikɔm a junta government. Tide, wi ɔl de ɔnda dimɔkrasi, wi de sɔfa. If wi kam alaw a junta regime tide, we dis pipul we sidɔm tide, di SLPP paupa, na dɛn de in chaj ɔf di polis, na dɛn de in chaj ɔf di militri, na dɛn de in chaj ɔf di ONS. If wi se tide wi de ɛnkɔrej ɛnitin lɛk ovatro, wi di APC go sɔfa di mos casualty ɛn wi go sɔfa di mos pɛnalti. Na dat mek wi nɔ de ɛnkɔrej ɛnitin lɛk illegitimate gɔvmɛnt fɔ kam fɔm am. Wi nɔ de ɛnkɔrej ɛnitin lɛk ovatro, rayt? Wi go bia ɛn peshɛnt ɛn fala legitimacy process. So mi pipul dɛn, wich dɛn dɔn kam na tɔng, dɔn kam kɔnfɛs, wich dɛn dɔn kɔmɔt santɛm, dɔn kam ɛksplen to una wetin wi bin tɛl una yɛstade, una bin dinay. Mi pipul dɛn na Salon, tide a want fɔ tɔk to ɛvri mɛmbaship ɔf di APC fɔ mek una pe atɛnshɔn. Mek una nɔ alaw unasɛf fɔ bi kari awe bay dis ful. Ɛn una we dɛn de kari awe, una bikɔm di fuls. Dat na pipul dɛn we de na soshal midia yɛstade, de na soshal midia tide, de tɛl una, de misinfɔm una, de lay to una. De tɛl una se at ɛni tɛm dɛn go kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put Samura Kamara. A want fɔ tɛl una se na lay dɛn de lay. A want fɔ ripit dis stetmɛnt to una se na lay dɛn de lay. A nɔ si da instityushɔn na di wɔl we dɔn tek di lid. A nɔ si da instityushɔn na di wɔl we dɔn kam sho fes. A nɔ si da institution na di wɔl we dɔn kam ɛn approach Salon se wi de kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put Samura Kamara. A nɔ si da institution. A nɔ si di dɔkyumɛnt. A nɔ si natin. Both redio, TV, a nɔ si am ɛni say na di dunya we dɔn tek da lid fɔ se wi go kam pul Prɛsidɛnt Bio ɛn kam put Samura Kamara de. Wi ɔl want tide mek Prɛsidɛnt Bio kɔmɔt. Bɔt yu sidɔm ɛn aks yusɛf, wich we we wan lɛ di Prɛsidɛnt Bio kɔmɔt witawt di democratic way? Sidɔm ɛn aks yusɛf, if Prɛsidɛnt Bio kɔmɔt di democratic way, wi ɔl go bikɔm beneficiary tide. Bɔt if i kɔmɔt on the democratic way tide, wi go kam sidɔm tumara ɛn bigin kray bikɔs wi nɔ go no di intention ɔf di pipul dɛn we de kam fɔ kam tek pawa illegitimately. Wi nɔ go no di intention. Na po pipul dɛn go kam togɛda, drɛgman dɛn, usdɛn dɛn go kam bɛlɛful ɛn satisfay bifo dɛn kɔl fɔ ɔda elections. So lɛ wi brothers and sisters we de na social media, onli de fɛn dɛn survival, dɛn de kɔntinyu fɔ lay to una, misinform una, gi una fake hope, rayz una op dɛn pan tin we nɔ pɔsibul, nɔ gɛt fɔ apin tumara. Mi pipul dɛn, una pe atɛnshɔn ɛn fokɔs. There will be no other election without 2028. Nɔto mi disayd ɔn dis. Nɔto mi want dis, bɔt dis na di dɔkyumɛnt dɛn we Dr. Samura Matthew Wilson Kamara go sayn na Bintumani ɛn di tripartite. Ɛvritin we de na dɛn dɔkyumɛnt dɛn na electoral reform ɛn institutional reform. Fɔ tɛl wi se wetin bin dɔn apin na di past, fɔ mek i nɔ ripit insɛf in di fyuchɔ. Di mistek dɛn we apin na di June 24, 2023 ilɛkshɔn, fɔ mek dɛn nɔ ripit dɛnsɛf na 2028 ilɛkshɔn. A nɔ no way Samura Kamara dishonest, disloyal, het di pipul ɔf Salon, nɔ wan kam awt ɛn tɛl dɛn di trut. Bɔt a nɔ go blem Samura Kamara. Na di pipul dɛn we de kɔntinyu fɔ kɛri dɛnsɛf awe, bikɔs dɛn dɔkyumɛnt dɛn ya we Samura Kamara sayn, de na di public domain. Wɛn i nid dɛn, kin aks fɔ dɛn, dɛn kin sɛn dɛn to yu. If yu nɔ ɔndastand am, yu go go to bukman dɛn, mek dɛn rid am to yu ɛn ɔndastand. Mek yu no se natin nɔ de yanda fɔ se dɛn go kam du rerun ɔ fresh election ɔ neither dɛn fɔ pul Prɛsidɛnt Bio put Samura. I nɔ de na nɔn ɔf di dɔkyumɛnt dɛn. Mi pipul dɛn, di trut i bita, bɔt i fayn mek sɔm ɔf wi de tɛl una di trut, rather than wi de tɛl una tin dɛn we una want fɔ yɛri, but at the end of the day, nɔ de apin. Nɔbɔdi nɔ want tide lɛ Maada Bio de na State House fɔ 1 awa sɛf. Bɔt aks yusɛf, aw i go apin? Na we yu kam tɔk am na social media go mek i go apin? Na we yu kam gi pipul dɛn fake op go mek i apin? Na we yu kam rez pipul dɛn op go mek i apin? Na we yu kam tɛl pipul dɛn wetin dɛn want fɔ yɛri mek i apin? Bikɔs dat na di wɔd we ɛvribɔdi want fɔ yɛri tide. Bɔt sidɔm ɛn aks yusɛf, na we pipul dɛn kam tɔk am na social media go mek i apin? Nɔ. Ɛvritin na process and procedure. Wɛn da process ɛn procedure dɔn fel yu, yu gɛt fɔ sidɔm ɛn fokɔs ɛn kɔrɛkt di past mistek dɛn fɔ wetin bin dɔn apin, mek i nɔ ripit insɛf egen. Ɛn na dɛn dɔkyumɛnt dɛn Dr. Samura Matthew Wilson Kamara go sayn. Na dɛn dɔkyumɛnt dɛn Dr. Samura Matthew Wilson Kamara dɔn prizɛnt to Prɛsidɛnt Bio fɔ mek dɛn implimɛnt dɛn. Rayt? So mi pipul dɛn, una pe atɛnshɔn. Dɛn nincompoop, gud fɔ natin, dɛn hoodlums, dɛn ful, nɔ alaw unasɛf fɔ bi fooled by the fool. Rayt? Mi sɛkɔn mɛsej tide, mi pipul dɛn, a want fɔ tɔk to ɛvri APCians, ɛvri sober-minded Sierra Leonean. Yu we want fɔ bi mɛmba ɔf di APC, go awt naw ɛn de pat ɔf di ongoing registration and verification process. If yu alaw pipul dɛn we de ayd, de na dɛn suburb, nɔ de go pan no pati activities, nɔ de go pan no public gathering, de tɛl yu se una nɔ participate in the ongoing registration, una nɔ go rɛjista, sidɔm ɛn aks yusɛf. Sɔm ɔf dɛn go dɔn ayd secretly, dɔn go participate. Una de yɛri most ɔf dɛm naw, the likes of the Voice of Northwest dɛn, di Mr. Red, di ɔda pipul dɛn, dɛn se dɛn gɛt fɔ kam kɔntɛst fɔ pozishɔn dɛn. Ɛn nɔbɔdi nɔ kwalifay fɔ kɔntɛst fɔ no pozishɔn witawt yu nɔto mɛmba ɔf di APC. Nɔbɔdi nɔ go bi mɛmba ɔf dis APC witawt yu nɔ go tru di ongoing registration and verification process. So una sidɔm ɛn aks unasɛf, aw dis pipul ya go kam tɛl una se dɛn de go fɔ pozishɔn witawt dɛn nɔ rɛjista ɛn nɔ verify? Most ɔf dɛm go dɔn go secretly, dɔn go verify, mi pipul dɛn. Bɔt una sidɔm, dɛn de tɛl una se mek una nɔ go rɛjista. Dɛn de tɛl una se mek una nɔ go vɛrifay. Dɛn de tɛl una se no, una nɔ go pan no APC activities. Mek una si aw dis pipul selfish, greed and useless. Aw yu want dɛligɛt dɛn? Aw yu want pipul dɛn fɔ go vot yu? Yu de tɛl pipul dɛn se mek dɛn nɔ go rɛjista. Dis na di tin dis we so fɔni to mi. Yu se yu de go kɔntɛst fɔ pozishɔn na di pati, bɔt yu se mek pipul dɛn nɔ go vɛrifay ɛn rɛjista. Di ɔda pipul dɛn de pan tɛl dɛn pipul dɛn mek dɛn go awt ɛn rɛjista ɛn vɛrifay. Ɔda pipul dɛn de pe fɔ dɛn yon pipul dɛn fɔ go rɛjista ɛn vɛrifay. Bɔt yu se mek pipul dɛn nɔ go rɛjista ɛn vɛrifay, bɔt yu se yu de kɔntɛst fɔ pozishɔn. Udat gɛt fɔ go vot fɔ yu? Usay yu gɛt fɔ pul dɛligɛt dɛn fɔ go vot fɔ yu? Bikɔs ɛvri pozishɔn na ilɛkshɔn wi gɛt fɔ go pan. Yu, nɔbɔdi nɔ go rɛjista fɔ yu. Yu nɔ pe fɔ nɔbɔdi fɔ go rɛjista. Yu nɔ pe fɔ nɔbɔdi fɔ go vɛrifay. Dɛn yu de kam na midia tɛl pipul dɛn se mek dɛn nɔ go rɛjista ɛn vɛrifay. Bɔt yu kam tɛl pipul dɛn se yu de go fɔ pozishɔn. Usay yu gɛt fɔ pul dɛligɛt dɛn? Udat gɛt fɔ go vot fɔ yu, mi pipul dɛn? Mek wi sidɔm ɛn yuz kɔmɔn sɛns na ya. If dɛn pipul ya de lid una to di rayt we ɔ na to di rɔng we dɛn de lid una, una sidɔm ɛn pik sɛns ɛn aks unasɛf. Aw mi go kam tɛl una se a de go fɔ pozishɔn na di pati, bɔt at di sem tɛm a de tɛl una se mek una nɔ go rɛjista ɛn vɛrifay? Udat gɛt fɔ go vot fɔ mi tumara? Usay a ɛkspɛkt fɔ go pul dɛligɛt dɛn tumara fɔ go vot fɔ mi? Ɛn pipul dɛn we rɛjista ɛn vɛrifay, na dɛn gɛt fɔ go bi dɛligɛt dɛn. So udat gɛt fɔ go vot fɔ mi, mi pipul dɛn? Ɛniwe, sɛnslɛsnɛs de lid ɔda pipul dɛn fɔ fala di sem sɛnslɛs aydia. Could you imagine? Pipul dɛn we se dɛn de go fɔ pozishɔn, na dɛn de kam tɛl una se mek una nɔ patisipet pan di ongoing registration and verification. But at the end of the day, dɛn se dɛn de go kɔntɛst fɔ pozishɔn. Mi pipul dɛn, una sidɔm ɛn aks unasɛf. Dɛn pipul ya siriɔs abawt wetin dɛn de tɔk? Dɛn min wetin dɛn de tɔk? Udat gɛt fɔ go vot fɔ dɛn? Udat gɛt fɔ go mek dɛn bikɔm chiaman ɔ ɔnarebul? Usay dɛn gɛt fɔ pul dɛligɛt dɛn, mi pipul dɛn? Mek wi sidɔm ɛn aks wisɛf. So a want fɔ ɛnkɔrej ɛvri APCians across the globe. Go awt naw. Bifo yu se, "If a bin no," na di tɛm dis fɔ go awt ɛn kɔrɛkt dɛn mistek dɛn. Go mit yu distrikt chiamans, yu wɔd chiaman, kɔnstityuɛnsi chiamans, yu ɔnarebul, yu rijɔnal ɛgzɛkyutiv. Go mit dɛn fɔ mek yu go tru di ongoing verification and registration process. Rayt? Ɛn egen, a go want fɔ tɛl di APC lidaship plɛnti tɛnki fɔ una nɔ alaw unasɛf fɔ bi distracted by these fools, these terrorists, these rebel groups we dɛn bin gɛt dɛn yon mishɔn fɔ kam hijack di APC. Bikɔs ɔl abawt dɛn pipul dɛn mishɔn na fɔ kam hijack di APC, na mishɔn fel dɛn. Na dɛn mishɔn bakfaya. Rayt? Na sɔmtin lɛt dɛn dɔŋ. We wi stand agens dɛn, wi se no to dɛn aydias, wi se no to dɛn negativity mentality. Tide, wi sɔksid ova dɛn ɛn wi ovakɔm dɛn. Na di frɔstreshɔn ɛn kama, na in de wok ɔn dɛn. So naw dɛn dɔn kam bigin kɔnfɛs ɛn ɛkspoz dɛnsɛf. Ɛnitin we pɔsin de pan, fred akɛ. Fred akɛ. Sɔm ɔf dis pipul nɔ bin nowhere to be found yɛstade, we wi bin de sɔfa fɔ dis APC ɔnda in ɔnda san. We wi bin de sɔfa fɔ Samura Kamara ɔnda in ɔnda san fɔ lɛ i bikɔm flag bearer. Dis pipul nowhere to be found dɛn. Tide, dɛn kam grap fɔ tek di prez. Tide, dɛn kam grap fɔ tek di sawa. Dɛn tide, dɛn grap fɔ kam it di bɛnifit. Gɔd sɛf et ɔgli sɔmtin. Gɔd nɔ de sɔpɔt ɛnitin we nɔ straightforward ɛn we nɔ kɔrɛkt. Na dat mek tide dɛn de disgres. Rayt? So a want fɔ tɛl di APC lidaship plɛnti tɛnki fɔ una fokɔs ɛn pe we una pe atɛnshɔn. Ɛn a want fɔ tɛl di mɛmbaship ɔf di APC and the people of Sierra Leone se Lɔya Lansana Dumbuya na di bɛst Secretary General ever in the history of the APC we wi dɔn gɛt. Wi want fɔ tɛl Lɔya Lansana Dumbuya plɛnti tɛnki. Wi want fɔ kɔmplimɛnt di ɛfɔt ɔf Lɔya Lansana Dumbuya. Ɛn wi want fɔ kɔntinyu fɔ stand wit Lɔya Lansana Dumbuya. Ɛn wi want fɔ kɔntinyu fɔ tɛl Lɔya Lansana Dumbuya mek i nɔ alaw insɛf fɔ bi distracted by anyone. Keep on the good job. Fɔs in istri fɔ mek di APC go na ilɛktrɔnik wɔl. Fɔs in istri fɔ mek i de na yu os tru yu fon, yu tablɛt ɔ yu kɔmpyuta. I kin no ɛvritin abawt di APC. Bravo, Lɔya Lansana Dumbuya, ɛn wi salute yu, wi go kɔntinyu fɔ stand bay yu. Rayt? Wi want fɔ tɛl dis man plɛnti tɛnki. Fɔ se a nɔ gɛt APC kɔnstityushɔn ɛn a go na shɔp fɔ go bay, a nɔ mit am. Naw i kin jɔs dawnlod di ap na in fon. I klik wetin i want fɔ no abawt. I kin kam, i disple na in fon. If na di pati kɔnstityushɔn, di biography of the party, di oya, ɛvritin, di ongoing registration and verification process, ɛvritin abawt di APC. I de lɛf ledɔm na in bed, i ol in fon, i du ɛvritin, i de si am. I kin mek in pemɛnt tru ɔnlayn na di ap. I kin mek in doneshɔn tru ɔnlayn naw na di ap as soon as i gɛt mɔni na in fon. Bravo, ɛn wi want fɔ grap ɛn salute yu, Lɔya Lansana Dumbuya, ɛn wi want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki. Wi pre dat ɛnitin we i put an pan, sɔksɛs go kɔntinyu fɔ kam awt de. Ɛnitin we i mas, Gɔd go kɔntinyu fɔ put in blɛsin. Ɛn ɔlso, wi want fɔ tɛl di flag bearer, di intending flag bearer aspirant dɛn ɔl plɛnti tɛnki. The likes of the Dr. Richard Konteh, the likes of the Dr. Kaifala Marah, the Dr. Ibrahim Bangura, the Lawyer Suffian Kalokoh, the Lawyer Abubacarr Kalokoh, rayt? Wi de si di Bai Mahmoud, di Cherno Ramadan Majuba alias Chericoco. So many others, the likes of di Jagaban dɛn, di Ombre Goli dɛn. Dis pipul ya ɔl de ɔl ova di ples. Dɛn kam na di ed ɔf dɛn pipul dɛn at dis difikɔlt tɛm. Dɛn sɔpɔt dɛn pipul dɛn, dɛn ɛp dɛn pipul dɛn, gi dɛn pipul dɛn ɛlpin an. Bɔt duya, una nɔ fɔgɛt wisɛf o. Nɔ se bikɔs dis pɔsin nɔ de na mi kamp, a nɔ fɔ gi am mi ɛlpin an insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan. Tin nɔ izi. Na manej yu de manej o. Wi nɔ de bay, wi nɔ de sɛl, wi nɔ de tek mɔndɔn salari. Bɔt wi nɔ go de go ɛn mit una fɔ go ɛn beg beg lɛk aw di ɔda pipul dɛn de du am in di nem se na wi de fɛt di rayt kɔz. Na di pati wi put fɔs. Wi put di pati abɔv una, di flag bearer aspirant dɛn ɔl tide. Bɔt duya, una kam na di ed ɔf wisɛf. Tin nɔ izi fɔ una. If una bɔbɔ dɛn de lisin to dɛn mɛsej dɛn, mek dɛn fɔwad dɛn to una. Wi we stand wit di pati, wi nɔ gɛt ɛni pasɔnal sɔmbɔdi tide fɔ se na mi de asist dɛn pipul dɛn. Jɔs bikɔs wi se na di pati wi stand fɔ. Di flag bearer aspirant dɛn, most ɔf dɛn tide, if yu nɔ de na dɛn kamp, dɛn ɛp nɔ de nid yu. Dɛn ɛp nɔ go kam to yu. Bɔt duya, mek una no se na dis pati na in go ebul mek una. Dis pati na in go ebul mek una bikɔm prɛsidɛnt. Dis pati na in go ebul mek di intɛnshɔn we una gɛt fɔ bikɔm flag bearer ɛn lida ɔf di pati, i kam to pas. So wi we stand fɔ da pati, una nɔ fɔgɛt fɔ wisɛf in di ongoing distributions dɛn we una de ɔndatek. Wi gɛt famili dɛn we dɛn op to wisɛf insay dis Ramadan. Wi gɛt padi, wi gɛt brɔda ɛn sista dɛn we op to wisɛf insay dis Ramadan. Wi gɛt wi wɛf ɛn wi pikin dɛn we wisɛf de pul ɛvride fɔ gi dɛn, fɔ lɛ dɛn de pat ɔf dis gudnɛs we de insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan. So una di intending flag bearer aspirant dɛn, dɛn distribution ɛn donations dɛn we una de du akrɔs di kɔntri, una de kɔl sɔm ɔf wisɛf, una gudnɛs mek i rich to wi. Wi go pre. Ɛn dis oli mɔnt ɔf Ramadan, di Lord Almighty Allah na in se ɛnitin we de na in maynd, we na gudnɛs, we de wish fɔ yusɛf, in kɔntri ɛn ɔda pipul dɛn, aks mi, di Lord Almighty Allah, insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan, a go rispɔnd to yu preas. Na dat mek dɛn aks yu nɔto onli di las 10 dez, bɔt ɛvri amawnt ɔf prea we yu go ebul kɔndɔkt insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan, durin di de, durin di nayt, in di Lord Almighty Allah se i nɔ de sɛn no enjɛl fɔ kam tek di gudnɛs ɔ di pasɛntej we de insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan. I se in di Gɔd sɛf sɛf, na in de kalkyulet di gudnɛs ɛn di pasɛntej we de insay dis Ramadan. I gi ɛvribɔdi in yon pasɛntej. So way wi ɔl nɔ go de pat ɔf dat? Way wi ɔl nɔ go de pat ɔf dis gudnɛs? So wi want fɔ tɛl una di intending flag bearer aspirant dɛn plɛnti tɛnki. Wi de si una gudnɛs dɛn we una de distribyut akrɔs di kɔntri. Ɛn wi want fɔ tɔk to una sɔpɔta dɛn. Duya, if yu biliv in Dr. Richard Konteh, sɔpɔt Dr. Richard Konteh ɛn makɛt Dr. Richard Konteh. Nɔ kam ɛn kɔs Dr. Ibrahim Bangura in yon pipul dɛn ɔ in yon sɔpɔta dɛn. Yu we de sɔpɔt Dr. Ibrahim Bangura, makɛt am ɛn sɔpɔt am, bɔt nɔ go agens Dr. Kaifala Marah in sɔpɔta dɛn ɔ Dr. Kaifala Marah. Mek ɛvribɔdi go awt ɛn makɛt insɛf. At the end of the day, na di dɛliget dɛn go disayd. Rayt? Mek wi alaw ɛvribɔdi go abawt in kampen. No pasɔnal atak, no mami kɔs, no insultive word, no akyuz sɔmbɔdi bay wetin nɔ de pan. Market yu kandidet ɛn fokɔs ɔn yu kandidet. Dis na mi mɛsej. Unu lisin ɛn fil fri fɔ shia. Plis, peshɛnt we dɔn lisin ɔ dawnlod, shia di mɛsej for the benefit of others. Una lisin ɛn shia dis mɛsej far and wide. Yu we de lisin, peshɛnt ɛn shia dis mɛsej for the benefit of others.